الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم. عدد كل حرف كتب ويكتب الأبد الآبدين ودهر الداهرين. رضي الله عني وعنكم وعن جميع المسلمين. فقد قال المصنف رحمكم الله ونفعنا به وبجميع علومه وحصرنا في جمرته آمين إلى أن قال: ومنها dan sebahagian daripada keutamaan atau fadilah bagi orang yang senantiasa atau senang dan membanyakkan akan membaca salawat kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yaitu sesungguhnya menduduki kedudukan syekh dalam tarbiyah. Artinya salawat itu akan menduduki atau menjadi seorang guru, seorang pendidik. Dengan banyak membaca salawat, orang itu insya Allah akan mendapatkan gantian daripada syekh dalam tarbiyah. Manusia seluruhnya itu diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala untuk melaksanakan ibadah kepadanya. Mau itu ibadah yang zahir seperti menggawi sembahyang atau memperbanyak puasa, atau ibadah-ibadah yang zahir lainnya, atau juga disuruh oleh Allah untuk melaksanakan ibadah yang bersifat batin, yaitu salah satunya dengan membarasihi nang ada di dalam hati. Artinya di sini setiap manusia itu wajib beribadah, dan ibadah tidak akan betul, tidak akan sempurna, bahkan bisa ditolak oleh Allah apabila kada didasari oleh ilmunya. Apabila ibadahnya ibadah yang zahir, maka ilmunya ilmu bagaimana sahnya ibadah yang zahir. Apabila misalkan ilmunya ibadahnya ibadah yang batin, maka ilmunya pun harus ilmu yang berkaitan dengan batin. Semuanya diwajibkan oleh Allah untuk beribadah, dan ibadah tidak akan diterima tanpa ilmu. Maka menuntut ilmu itu adalah wajib hukumnya. Siapapun itu, mau lakian, binian, tuha, anum,
Tidak ada yang lepas daripada kewajiban untuk menuntut ilmu. Lebih-lebih lagi urusan daripada ilmu yang batin, yaitu ilmu membarasihi daripada hati. Ilmu membarasihi hati, meminandui nang mana penyakit-penyakit hati. Ini lebih lagi oleh para ulama diwajibkan. Karena ibadah yang zahir pun apabila masih ada rusak di dalam batin, bisa malah tidak diterima oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan tidak ada orang yang selamat nantinya di negeri akhirat kecuali orang-orang yang sudah diberikan oleh Allah hati yang bersih. Illa man atallaha biqalbin salim. Untuk masalah daripada membarasihi hati ini, bukan sembarang guru kawa mengajarakannya. Bukan sembarang guru nang kawa memahamkannya. Makanya diperlukan bagi kita itu seorang guru. Sangat diperlukan bagi kita itu sosok guru. Apalagi kita ini orang-orang yang mencoba untuk menjalani jalan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka sebagaimana yang disebutkan oleh Al-Imam Ghazali, bahwasanya bagi orang-orang yang salik, orang-orang yang menghendaki jalan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, orang itu perlu baisi syekhun mursidun, seorang syekh yang mursid, seorang guru, seorang murabbi yang mursid. Eta artiannya kada kawa belajar lawan sembarang guru. Mun umpat pengajian ya kada apa-apa, tapi yang bujur-bujur mengerti lawan hati si murid, yang bujur-bujur memperhatikan lawan keadaan si murid, itu adalah namanya syekh mursid, namanya guru nang mursid. Lain Pak Haji mursid, lain lagi itu nama mbah. Orang yang hendak menjadi seorang murabbi mursid ini syaratnya harus alim. Harus alim. Ini sebagaimana yang disebutkan oleh Imam Ghazali dalam Ihya Ulumuddin, itu ada disebutkan kalau kada salah di dalam Minhajul Abidin, ya. Nang nyata itu ada di dalam kitab Ayyuhal Walad. Seorang yang hendak jadi kita ini kan perlu untuk menghadap Allah dalam keadaan hati nang bersih. Dan kita ini adalah orang-orang yang mencoba menjalani jalan suluk atau jalan menuju kepada Allah. Sudah dah lorongnya tahu sudah. Nah kemudian ketika kita tahu lorongnya, harus ada nang menuntun kita. Nang menuntun ini orangnya sudah hafal lawan jalan. Sudah hafal lawan jalan, tahu sudah lawan jalan. Mun nang menuntun kita nih kada tahu jua lawan jalan, bah sakit. Tukang tuntun kada tahu jua lawan jalan. Orang nang buta minta tuntun lawan orang nang buta, kemana sampai? Aneh kah? Aneh kalau semestinya kita nang buta nih minta tuntun lawan orang nang sudah pinandu lawan jalan, lawan orang nang hafal lawan jalan, lawan orang nang mengerti seluk beluk jalan nang hendak kita jalani. Nah, orang nang bisa menuntun ini namanya Syekhul Mursid, Syekh nang mursid namanya.
Ih lain nama orang lah. Ih kena datangi Pak Haji Mursid kena tuntunakan ulun Pak Haji bah. Iya benar. Nah, syaratnya siapa garang nang kawa kita jadikan murabbi kita, nang kawa kita jadikan syekh nang membimbing kita. Syaratnya si guru ini harus alim. Itu dulu satu lah. Orangnya harus alim, ujar Imam Ghazali. Akan tetapi orangnya nih harus alim, akan tetapi kada semua orang yang alim kawa jadi syekh yang membimbing. Nah, apalagi nih bohon nang anum nih lah. Bonang anum nilam nang tatuha-tatuhani ya kayak tupang sudah tanang anum neh. Nah, biasanya lalu aja hendak mencari syekh futuh, ada yang mencari syekh mursid, ada yang mencari syekh murabbi. Nah, khusus untuk syekh mursid, ini syekh mursid nih bagiannya adalah seorang guru nang membimbing ini nang diperhatikan oleh guru tuh bukan zahirnya aja, tapi sampai ke dalam hati si murid nih nah. Sampai ke dalam hati si murid ini diperhatikan oleh guru. Apabila ada sedikit kesalahan karena ada teguran dari sidin mau secara langsung, mau secara nang pengajian sidin. Nah, sidin menjelaskan timbul seorang rasa kana atau misalkan melalui mimpi kah atau melalui isyarat kah. Itu biasanya tah. Nang dijadikan seorang guru yang membimbing, seorang guru pembimbing itu harus alim. Akan tetapi ujar Imam Ghazali, kada semua yang alim itu bisa dijadikan guru yang membimbing. Nah ini nang ngalihnya pian dicari tah. Mencari guru pembimbing ini pian susah. Almarhum guru kita di sekumpul aja mengucapkan apa di Martapura sini aja sidin telah berdua aja. Karena untuk memenuhi syarat untuk menjadi seorang guru pembimbing ini pian susah. Kada sekadar bolang sidin ganal. Kada sekadar sidin memondok di mana, sidin tamatan di mana. Berapa lawas sidin memondok, berapa banyak jamaah sidin, ada itu patokannya. Kada mesti harus nang banyak berisi jamaah mengajar, kada mesti. Nah makanya saking susahnya mencari ini nah, kenapa? Karena sudah habisan, sudah kadadaan lagi, sudah kadadaan lagi. Iya, tajar ujar guru kita di sekumpul tuh nah zaman sidin itu aja berdua aja. Siapa? Guru Sarani Arif. Nah, guru Sarani Arif lawan guru Saman Mulia, dua orang itu aja. Kenapa? Nih persyaratannya nih ngalih. Kalau guru banyak, tapi yang bujur-bujur kita kawa umpat bapingkut. Ini bahasa nang nyaman tah. Nang kawa kita bujur-bujur baingkut. Kawa minta bimbingakan, ini nang ngalih dicari. Itu nang susahnya tah. Bapang jangan kayak apa? Nang kayak apa nih kita meminandui ini guru, ini nih kawa kada jadi mursyid kita, kawa kada jadi pembimbing kita. Nah, Imam Ghazali menyebutkan adalah orang nang alim itu yang kawa dijadikan sebagai guru pembimbing, syaratnya si guru ini nang pertama, guru ini yu'ridu an hobbid dunia, bapaling dari cinta dunia. Mun masih memikirkan dunia gurunya, mun masih memikirkan misalkan nang kayak apa sekira apa makan nyaman terus, sekira amplok terus, sekira rumah ampih menyewa, sekira kemana-mana bermobil, itu ngarannya masih cinta lawan dunia. Kada kawa belum dijadikan guru mursyid, kada kawa belum dijadikan guru pembimbing, kada kawa.
Syaratnya yang pertama si guru harus kadada lagi rasa cinta lawan dunia, kadada lagi rasa cinta untuk dihormati. Nah, kada gila jabatan, kada gila dihormati, kada hubbul jah, kada ada lagi. Makanya guru-guru kita dalam bahari itu mencari benar cara sekira dihina akan orang. Karena hati ini pada dasarnya Pak Aik memang katuju dipuji. Semuanya tuh sabarataan. Hati ini memang pada dasarnya memang katuju untuk dipuji. Siapa aja? Siapa aja? Tapi mun masih ada hati hendak dipuji, hendak dihormati, hendak berisi kedudukan, ini belum pantas lagi orang itu untuk menjadi guru pembimbing. Jadi syarat pertama atau menikah hendak meminandui itu bohong nikam sebagaimana nang dipadahkan oleh Imam Ghazali, cari guru itu nang sidin kada cinta lagi lawan dunia. Arti kada cinta lawan dunia bukan berarti kada beisi harta, kada beisi harta tapi kada peduli lawan harta. Itu artinya kada cinta, apa artinya kada cinta lawan dunia tah? Bukan berarti harus miskin si guru. Harus nang baju sidin salamber aja misalkan kada. Bahwa guru-guru kita sugih-sugih. Guru-guru kita tuh sugih-sugih. Tapi adakah sidin cinta lawan dunia? Minta tah. Jadi arti kada cinta lawan dunia itu bukan berarti miskin, kada. Kalau melihat guru karena pindah mobil sidin harat, rumah sidin ganal, duit sidin banyak bah guru ini cinta lawan dunia, kada. Orang nang kada cinta lawan dunia itu dunia ada beisi tapi kada diherani, tapi kada dipeduliakan. Jadi mun masih ada cinta lawan dunia, cinta dihormati, maka belum lagi. Ini dipadahkan oleh Imam Ghazali tujuannya apa? Sakira telah kada semua orang kawa mengaku. Apalagi mun dasar orang nang katuju napa ngarannya? Katuju lawan kedudukan. Katuju dasar hendak dihormati. Kayak apa caranya sekira murid bertambah, jamaah bertambah, lalu aja mengaku-ngaku seorang murabbi mursyid. Seorang kawa jadi murabbi roh bah. Mun masih cinta lawan dunia, mun masih katuju dihormati orang lagi. Katuju masih dihormati orang. Pokoknya mun sidin datang, mun kada dinaikkan ke atas panggung, maraju sidin. Dahakun lagi datang. Itu pertama tuh ujar Imam Ghazali. Satu, syaratnya nih orang nang harus kita pinandui agar kawa kita menjadikan orang itu sebagai guru pembimbing kita. Nang kedua pulang syaratnya si guru nang kita jadikan guru pembimbing ini beisi juga guru nang membimbing sidin. Kemudian si gurunya ini beisi juga guru nang membimbing terus sampai kepada Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Artinya ada silsilah sanadnya. Ada silsilah sanadnya. Contoh misalkan si A berguru lawan B dan menjadikan si B ini sebagai mursyidnya si A. Si B ini harus berisi guru nang mana guru ini juga pun seorang guru pembimbing juga. Kada boleh putus tuh terus sampai kepada Rasulullah. Makanya ada istilahnya al-ilmul mu'tabar mattasala sanaduhu bisayyidil basar. Ilmu nang dianggap itu adalah ilmu nang mana basambung terus ilmunya sanatnya sampai kepada Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Nang ini nang alih banar sudah pian dicari itu nang alih banar sudah manaan lagi kadadaan lagi sudah kadadaan lagi. Karena kadadaan lagi ini ya maka setiap dari kita orang-orang nang mahandaki jalan kepada Allah harus berisi pembimbing nih, harus ada. Mun kada berisi pembimbing belum sah lagi jalannya tak. Jaka bahasa orang wayah ini napa yolah guide. Harus ada guide-nya. Mbah
pian ke Amerika situ harus ada tukang bawa, walaupun bisa bahasa Inggris, bisa bahasa orang sana, mun kadada nang membimbing, kadada nang membawa, dibungoli orang tarus. Bungoli orang tarus kenapa inya kadada nang membawa? Ini sudah kadada lagi. Iya jadi guru kita tuh tadi. Zaman sidin tuh aja berdua itu aja. Apalagi wayah ini sudah. Yang kedua atau syaratnya untuk menjadi apa untuk meminandui nih guru nih kawak ada dijadikan pembimbing seorang. Nang ketiga pulang syarat kita apa syaratnya seorang guru nang mursid guru pembimbing itu apa yaitu orang tuh tuhuk sudah riyadhah. Arti riyadhah itu latihan mengendalikan mengalahkan hawa nafsu. Tuhuk sudah orang melatih diri ini dengan apa bikin latil akli dengan sedikit makan. Mun kita makanannya nang kurang dan orang sedikit makan memang karena orang mengurangi makan, bukan karena lantaran penyakitnya. Ada yang pak nang sedikit makan karena penyakit apa darah tinggi, gula darah naik, lalu coba kurang makan. Kadang memang orang hendak mengurangi. Lihat saya semantoh manakib sidin toh saya semantoh mengurangi benar kalau sidin makanan ada tapi nang kayak ada dimakan saking sedikitnya. Artinya seorang guru itu pun juga manusia lapar ngaran lapar makan tapi haharatan makan belum kanyang lagi ampi sudah sidin kada banyak makan. Dan ini terjadinya kada di mana-mana, di undangan kah, di rumah sidin seorang kah. Nya bahan itu guru tuh hendak kayak apa ngarannya di undangan tuh pina sedikit ay makan supan sidin. Hendak kayak coba tambah nih cuman supan genal bulang jurang makan gini bilang tambah tarusan bari supan aja mun di rumah mau membantas benar. Kadang memang sidin nang mengurangi lawan makan. Karena pian apabila masih katujuh isi lawan apa makan apa katujuh mahibaki parut lawan makanan. Pertama ibadah pasti kurang. Makanya jar Rasulullah nang sepaling buruknya wadah nang diisi oleh anak cucu Nabi Adam apa nih parut dibiarkan kanyang. Pasti sudah sedikit ibadahnya apabila orang tuh parutnya terlalu kanyang. Itu nang pertama. Nang kedua bang apa otak tapi kau berpikir bang. Otak nih tapi kau pikir. Kamu kada percaya bahwa nikam nih habisnya nah. Singgah ke warung tuh nasi kuning makan di 3 piring. Mbah 3 kali bertambah tuh turun sekolah ikam kada harapan masuk pelajaran. Dah kawa. Ini si guru nih nah sudah dah sidin riyadhah tuh sudah dijadikan makanan sidin sudah. Caranya dengan apa? Pertama sidin mengurangi lawan makan. Kemudian pulang mengurangi bapander. Ngurangi bapander, haur pandir aja. Jangankan bakawan seorangan aja bapandir. Mana di HP nah klik seorangan nah ya Allah Sayyid Amin Qutbi dah keputingannya sudah sidin apa iya tuh sidin berkurung di rumah aja sudah ma yansahun nas wa tarqud daras Sayyid Amin Qutbi Sayyid Amin Qutbi dah kada lagi sudah badan nasihatan lawan orang sidin. Kada lagi ajar mapang di rumah aja gawian sidin. Ya Allah. Dikurangi bagaul dikurangi sudah. Kita ini bilang bagaul lawan manusia aja, bagaul lawan Tuhan apabila
malam itu tadi pang sudah bakal kawanan besokan kena ka sekolahan kah kagawian kah bagaul lawan makhluk aja tuntung begawi tuntung sekolah turunakan kendaraan kalusur minta tah dikukurangi aja sudah dikukurangi. Kemudian pulang si guru ini apa mengurangi daripada guring orang guring juga guring tetap guring tapi seadanya aja orang guring 10 menit sejam-jam bangun masa orang ya Allah alarm 10 buting gak ada nang bangunnya 10 basusun sudah main bola bangun aja kan sudah main bola bangun aja ya Allah kada apa-apa nonton bola tuh kada apa-apa Mbah apalagi nih tuh lah ibaratnya nang hobi nih lawan bola nih lah nang hobi lawan bola kesempatan minggu apa anu nih berapa minggu nih nah untuk kawa tahajud untuk kawa bangun malam orang nang hobi main bola pian kawa bangun bah orang nang katujuh nonton bola apalagi nang main ini dasar tim harat Jepang lawan Spanyol kalah juga ya Spanyol apa aku nonton nih juga bagiannya bukan berarti aku kada tahu nonton juga katujuh jujur main bola nih katujuh aja juga nonton tuh katujuh aja nah pahadangan nang komentator sempatakan sembahyang sempatakan berdoa itu barang tenah imbah tuntung piala dunia wallahu a'lam sudah ya Allah musim bina musim nang penghujan kayaknya bina musim dingin kayaknya bah ya Allah sudah guring tilam calap ya kada tahu kan kayak apa saking nganu tuh guring batis sudah nang kacipak di banyu sudah ya kada bangun aja masih ya Allah orang nang banyak guring itu ujar Imam Ghazali orang nang banyak guring nih apa inya sudah menyia-nyiakan kesempatan hidupnya orang nang banyak guring nih cerai orang nang guring aja dah bangun-bangun guring menyia-nyiakan kesempatan sebab apa seandainya adalah kita nih berumur 60 tahun ujar Imam Ghazali itu dalam Bidayatul Hidayah tuh kalau kada salah kalau kada Bidayatul Hidayah Marakul Ubudiyah nah minta tersarahnya ujar Imam Ghazali mun kita berumur 60 tahun bae setiap hari guring 8 jam 20 tahun gasan guring aja bagiannya ya kah 24 apa 24 bagi 3 berapa 8 kalau 60 pang bagi 3 berapa 20 kalau 20 tahun gasan guring aja mun kita guring 8 jam sehari tak apalagi nang dari habis isya guring iya subuhnya jam 8 juga ya Allah Mbah pian malam kada magan pian bujur untuk makan parut di kanyangnya benar lah kada magan malam-malam tuh Mbah kada kawa kenapa itu tadi bang magin kada kawa bangun Masya Allah jadi anu itulah dipinandui itulah siapa nang hendak dijadikan murabbi itu nah kenapa karena itu persyaratan prosedurnya harus kayak itu Pak kita hendak dapat apa kita hendak nyaman di akhirat bahadap lawan Tuhan hati harus bersih ya kah hati harus bersih urusan hati ini memang guru nang pinandu lawan hati jaka ibarat itu spesialisnya nah guru nang guru nang spesialisnya ini pulang kada boleh juga berisi penyakit hati kada kawa ambah pian sakit kepala datangkan dokter spesialis kepala sekalinya dokternya penyakit kepala juga hakun apa yang datangilah hakun bawa obat lah ada harapan ambah itu juga kita hendak memberasihi hati nah, sekira nyaman karena di akhirat harus ada guru pembimbingnya
Kenapa? Karena kita terkadang kebanyakan kita ini kada tapi pinandu lawan penyakit kita ini mun kada guru nang membimbing kita nang memadahi. Minta tah. Ya Allah. Mana lagi gurunya nang kakak itu tuh mana lagi guru nang kawa dijadiakan murabbi mursid nih nang kawa dijadiakan murabbi ruh nang kawa dijadiakan guru pembimbing mana lagi kadadaan lagi sudah habisan sudah meninggalan sudah embapang nang kayak apa maka itu syarat makanya nih dengan kita memperbanyak membaca sholawat itu sama kita sudah berisi guru pembimbing namanya. Semakin banyak kita apa ngarannya membaca sholawat, nah semakin baparak jual lawan guru pembimbing. Jaka orang sekolah tuh apa ya namanya yalah guru BP lah, yalah guru BP. Nah BP lah, aku bahapal nyambat bagiannya kami juga. Mun aku salahkan orang, kamu salahkan, masih mbah. Harus ada berisi. Minta tak kenapa? Karena kita ini kan hendak menjalani kepada Allah. Di majlis malam Ahad tuh sudah tuh dibahas tuh nah tuh cara-caranya mun sekadar tahu cara tapi kada bisa menjalankan kada ada nang pengarahnya yalah nang menuduhi akan menjalankannya nang kayak apa kada kawa biar hafal jalan ke hulu sungai bermobil mun kada ada nang menyupirakan seorang kada bisa menyupir kada sampai udah mau sampai minta tah ini nang dicari wayah ini kadadaan lagi banyak jam baca sholawat. Kenapa? Karena itu tadi menduduki kedudukan syekh di dalam tarbiyah. Nah, tarbiyah ini maksud daripada tarbiyah ini artinya pendidikan nang kaya sama seorang napa yolah nang nyaman teh yo nang kaya orang nang bahuma tah. Nang ampun pahumaan nih nah harus jeli tuh melihat toh oh banyak tikus nah pahumaan buangi tikusnya oh banyak hama nah kayak apa harus jeli tuh kayak itu juga gua apa guru nang apa tarbiyah nih nah harus bujur-bujur tahu lawan hati murid-muridnya itu makanya guru-guru nang ahli dalam bidang kayak ini kadang mau banyak berisi murid jarang banyak berisi murid nang bujur dianggap sidin murid nang dasar bujur murid sidin nang umpat belajar banyak entah ini kadang Tuha maaf minta maaf benar Tuha sudah amaliyah banyak aja sudah tapi kada berisi guru tarbiyah kayak ini nah guru nang membimbing akan seorang nih nah nang mana amalannya nang bagus nang mana nang harus digawi mun kada tahu zikir kah sholawat kah zikir Allah sholawat Nabi Muhammad Allah lawan Rasulullah tak abdol mana tak abdol Allah iba zikir genjar karena kada ada nang membimbing akan tapa banyak bacaan zikir hati kada ikhlas habis pian kada ada napa-napanya lagi. Di akhirat kada mana ya Allah apanya jar Allah zikir ikam nang membimbing kadada mun ada nang ahlinya ikam ujar nang guru tarbiyah nih kurangi aja zikirnya perbanyak ini aja eta tah habisan sudah telah mbah ya Allah karena inya kayak itu panglah Allah mengadakan Allah menyebar apa ngarannya menuakan agama kita ini melalui Rasulullah ya kah melalui Rasulullah sebelum Rasulullah itu kadada dicariakan oleh Rasulullah dipilih oleh Rasulullah pengganti sidin khalifahnya karena kayak itu ulang khalifahnya karena pas sudah para kadada aparak meninggal sudah ada pulang penggantinya terus sampai kepada nang wayah ini sampai kepada guru-guru kita tah makanya kan orang-orang wali itu pasti ada khalifahnya ada penggantinya Syekh Saman banyak murid sidin yang jadi khalifah sidin beberapa orang aja salah satunya siapa ya Datuk kita Kalampayan salah satu durian Datuk kita kelampain ya guru kita di Sokumpul itu kalau pulang nang memegang toh ada lagi lah sidin lah jasadnya lah kada ada lagi sudah
mun sidinnya ada terus, sidinnya ada terus. Bah kita orang Ahlus Sunnah berkeyakinan orang-orang kaya sidin tuh kada meninggal, kada berpindah tempat aja, berpindah rumah aja. Minta tah. Itu kan keyakinan kita. Tapi kawalah lagi hendak sapa dudukan lawan sidin lah. Kawal lagi lah hendak memandang muha sidin langsung lah. Mendengar suara sidin langsung kada kawal lagi sudah. Minta tah. Kan tidak betul lah Tuhan, sudah telah belum lagi nang beisi nang kaya ini tah. Hendak mencari ke mana lagi mencari, ayo japai. Ayo jacilai banyakin baca sholawat, beisi sudah pian, ada sudah beisi nang itu. Nang namanya syekh dalam tarbiyah tuh ada sudah beisi ngarannya. Itu karena itu memang diharusakan. Itu diharusakan ngaran persyaratannya, Pak. Ngaran prosedurnya kayak itu kayak apa ya? Kada kawa di apa-apa, prosedurnya kayak itu. Mbah. Karena nang guru syekh nang syekh nang tarbiyah ini karena nang menyampaikan ke guru nang ini nyampaikan ke guru nang ini, guru ini terus sampai kepada Rasulullah karena mbah sama kalau kayak dalam manakib tuh lah guru kita disekumpul dah. Minta kalau Kak guru bangil anjurakan Kak sini kenang sini anjurakan ke sini sampai ke datu kelampayan ke sesaman sampai ke Rasulullah. Ada silsilahnya tah. Nang antar Pak siapa ada nang tukang antarakan. Minta ada tukang antarakan. Makanya adab dalam orang belajar itu gin Pak, dalam orang nang belajar khususnya tulah nang kayak di pondokan, tulah nang anum-anum. Jangan ampi belajar lawan guru sebelum guru menunjuk guru nang lain. Ikam cukup sudah lawan aku, nah belajar cukup sudah ikam ke guru itu pulang. Itu tuh adabnya tuh semestinya. Ada orang wayah ini di mana rami kasih tuh buka. Mbah merasa misalkan seorang belajar lah. Mbah belajar lawan guru nang ada sama anak ada paham lawan sidin. Sama anak penyarikan, sama anak disuruh-suruh ampe belajar iya atau kada berberkah tah. Lawas belajarnya aja, lawas nutut ilmunya aja. Berkahnya kadada, manfaatnya kadada. Itu tadi Pang sudah. Jadi perlu tulah harus beisi nang kayak ini. Berhubung sudah kawa dipadahkan kadadaan lagi, ayo ja banyaki jam baca sholawat itu aja sudah. Karena sumbernya memang Rasulullah sudah. Sumbernya sudah Rasulullah dah. Minta tah. Ya Allah. Telah berkata Syekh Abdurrahim Al-Kinawi radhiyallahu anhu, aku tidak ada minnah. Minnah bacanya minnah, arti minnah itu pemberian, suatu pemberian kepada seorang pun melainkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Artinya maksud Syekh ini apa? Aku jasidin kada dapat ilmu napa-napa, kada dapat pemberian apa-apa kecuali dari Rasulullah. Artinya langsung ke Rasulullah lah, bukan sekedar gitu aja. Dari guru nang mana guru ini basanat sampai kepada Rasulullah. Si guru ini pun juga merasa apa? Kada dari diri sendiri, dari Rasulullah juga. Minta dah. Ini nang kawa apa nang kada kawa digampang akan dah. Dikira adalah berguru itulah sekadar belajar kayak itu aja. Sekadar berisi kitab, duduk empat pengajian, tuntung bulik. Maka nang itu aja. Makanya adalah orang wayah ini nuntut ilmu ke situ kemari, majlis situ kemari, tapi kelakuan masih aja kada mau bujur tuh nah. Masih aja melawan kuitan. Masih aja begawi nang kada baik, menggawi nang kada baik. Kenapa? Berkah ilmunya kada ada. Minta tah. Kenapa jadi berkah ilmunya kada ada? Bisa dari si murid, bisa dari si guru. Wayah ini Pak asal bisa bebolang aja. Asal beisi gamis saja. Bisa bapandir guru amdiki orang ngalih kada. Mbah. Apalagi misalkan bisa berdasar bisa sih baca kitab, biar kitab Melayu. Bisa bapandir malolocoi bisa, misalkan guru amdiki orang. Mbah. Bolang nyaman ditukar, gamis kawa dijahit. Aya.
nyaman aja kalau cuman nang dasar bujur membimbing ini nah. Makanya ketika kita Pak mengantarakan anak ke guru, kita harus tahu gurunya ini siapa, kemana guru nih Pak, guru nih isi perguruan di mana, sidin ilmu sidin melalui mana. Kenapa? Karena ini berantai. Munang di atas sudah rusak, di bawah pasti rusak. Pasti rusak. Pian anda tahu lah kenapa lampu ini mati. Nah kenapa? Karena kabel di atas rusak. Yalah, karena kabel di atas mati. Kabel nang di atas bang mati kenapa? Karena nang di aliran nang apa ngarannya di gardunya mati. Gardunya tuh bang kenapa juga jadi mati? Nah karena ini mulai PLN-nya mati sudah. Gara-gara nang di PLN di perusahaan PLN-nya mati sampai ke rumah seorang matinya lampu. Kayak itu juga. Munang dari atas sudah rusak, kada ahlu sunnah, apalagi misalkan gurunya nang hubbud dunia, gurunya hubbulja, sudah maunting ini itu dan apa macam-macam segalanya. Anjur anak kasih to bisa baca kitab nih bisa tapi mun membacakan kitab ininya harus ganal. Kenapa? Atasnya dahulu. Ini bahayanya tah. Si gurung itu bang juga kenapa jadi rusak? Karena kada baisi syekh dalam tarbiyah nina. Macam-macam bagiannya wahini guru ya Allah. Ada nang baisi jamaah saya kung jamaah dimintai. Ada ulun mendengar habar nang kayak itu ada aja. Walaupun mungkin tujuannya. Alasannya gasan ini itu gasan menyewa majelis atau apalah. Kenapa? Itu tadi pang sudah dapat juga nila Syekh Mursyid nila nang kawa dijadikan guru tarbiyah, guru pembimbing. Pertanyaannya tuh jadi Imam Ghazali tentulah si guru kawan nerima kita kan itu pulang. Makanya sholawat ini pang sudah tah yang paling gampang sudah. Nang ta'ano masih ada lah kesempatan nang Tuhan ini nak kejar nang Tuhan ini nah khususnya dulu lah kejar pian dengan banyak membaca sholawat nih. Sholawat ini kan sudah sebelumnya apa ngarnya membawa keberkahan, menjauhkan daripada musuh segala macam, menjauhkan daripada disambat orang. Entah kalau itu ya Allah. Apalagi nang bakal keluarga nang kayak kita nih sudah mengadulai ngalih bana bacaring kada nang kakak ini lagi sudah nah embah hendak mengaji ke situ kamari ya itu tadi pang sudah katia umanya hangkang mbah ngalih banar ya Allah makin malam Jumat mang lah ini membaca burdah hendak bulik aja langsung ya kan apa nak ngalih banar sudah. Seandainya ada juga pulang telah seandainya ada sidinnya pulang nang kada tentu mau. Tempatnya sidin pulang di mana? Eta tah. Nah itunya fungsinya guru tarbiyah ini lebih ke dalam hati sehingga ketika si murid ini dalam menuntut ilmu, dalam mengajar, dalam memberi manfaat lawan orang, kada ada lagi sudah nang hendak ria, hendak kibir, hendak itu kenapa nih guru nih memulas sudah nah itu tadi dan itu tadi bang lah patokannya atau kada mesti harus bobolang, kada mesti harus begamis. Ini bagiannya sudah ulun kisahkan tuh paguruan Imam Syafi'i jarulun sidin membarasihi hati siapa tukang sapu pasar. Paguran Imam Syafi'i membarasihi hati bebolang lah sidin ada orang nyapu sapu orang-orang nyapu pasar bebolang lah orang gila nah daripada kan orang minta tah nah jadi perbanyak baca sholawat aja sudah apalagi nang sudah akhir-akhir zaman nang kayak ini sudah saraba larang saraba naik saraba rusak sarabanya sudah sarabanya kebanyakan keburukannya cilai. Nah, kebanyakan keburukannya daripada kebaikannya. Ya Allah. Mudah-mudahan adalah kita diselamatkan Allah daripada rusaknya zaman nih. Maka bertambah tahun, bertambah jam, bertambah hari, bertambah tahun, bertambah juga rusaknya gitu masalahnya. Tambah aja.
tahun 2023 aja karena tambah rusak keuangan dunia, bertambah rusak kalau. Tapi mun orang nang hati sudah nyaman, sudah kada peduli itu lagi Pak. Kada peduli lagi harga beras 17.000 nang semalam 12.000 jadi 17.000, kada peduli lagi. Harga rokok naik kada sangkal orang. Harga rokok naik, ya Allah sangkal. Nah itu adalah jadi cukup aja sudah memperbanyak membaca sholawat aja karena bisa Rasulullah langsung nang membimbingnya, bisa juga karena Rasulullah nang menganjurkan karena nah diarahkan Rasulullah nak kasini aja Rasulullah kasini ikam. Nah itu lah jadi bagaimana tandai pulang kita telah memperbanyak pulang apalagi di hari Jumat nang kayak ini nang memang diperintahkan oleh Nabi kita untuk memperbanyak membaca sholawat pada malam Jumat lawan siangnya. Nyaman benar sudah kita telah alhamdulillah tah ini nang nang memimpin akan membacanya ada mbah itu tah alhamdulillah atau diupah kadanya hakun aja nah minta alhamdulillah benar sudah tinggal mau umpati jabagamatan lagi koler juga misalkan ngalihai sudah mengaliakan dah dan telah berkata Asy-Syaikh Makinuddin ngan situ kita lah jam 6:30 lewat sudah kasih nang hendak sekolah nang hendak nang bacari hendak makan yang wallah subhanahu wa ta'ala alam bisawab. Ampun maaf minta halal minta ridha dunia akhirat, mudah-mudahan Allah memberikan kepada kita pertolongannya untuk menjauhi daripada hal-hal yang dilarang oleh Allah, hal-hal yang kada diridhoi oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Mudah-mudahan kita dipermudah oleh Allah untuk memperbanyak membaca sholawat kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala alam bisawab. Ampun maaf minta halal minta ridho dunia akhirat. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Shiratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim